Greetings everybody, welcome you all to Growth Portal Network. Namhlanje ke siphethe one of the best. He is my friend, he's also my colleague. He's a registered nurse also from the Eastern Cape, eCala, uAbongile Ntulo. Mhlobam, can you please greet viewers at home? Futhi ndiyazibulisela nami kubaphulaphuli bethu and then mandibonge elithuba apha kwi-the director Yes. oba ithe yandithemba uba ndingaza ndizoshera istori sam apha. Ndine-belief yobana ngaba one or two things from my story zizawuba ne-impact komnye umntu ozawuthi amamele. As bana ngaba setshilo, igama lam ndinguAbongile Ntulo. Ndizalelwe e-Eastern Cape kwisithili saseCala kwindawo ekuthiwa kuseManzimahle. Ndikhulele e-Eastern Cape, ndenza amabanga amaphantsi phaya. Emveni kwematriki ndaza eCape Town. Imbanga yoba ndize eCape Town kuba ndifuna i-better opportunities, kuba wonke umntu uyayazi e-Eastern Cape into ezininzi siyazifuna but zikude kakhulu. So abantwana abaninzi I believe ubana ngabe benoyifumana laa chance yothi bamuvele kwiindawo ezine-better opportunities, which is amadlelo aluhlaza, iimpilo zabo bezizawutshintsha, bebenoba nako ukufezekisa iminqweno namaphupha wabo. It's just that izinto ezininzi zithande uba kude ne-transportation iyabachana uba bafikelele kwezo ndawo. Enkosi kakhulu. Wow, uthi usuka eCala ufundile phaya eCala, mhlawumbi so that umntu obukele phayana akwazi ukuzi-associate batshini ngumkhaya wabo, ufunde kwisikolo sam. Mhlawumbi igama lesikolo ufunde kuso phaya eCala. Mandibulele mntana omhle. Yes. Amabanga wam aphantsi kakhulu ndiwenze eWZ Tofile. Wow. I-junior yam. Ndaphuma apho ndaya eMzantsi apho ndenze khona i-high school yam. Kwaphaya eCala? Kwaphaya eCala. Siphantsi kwezo meko ke zase-Eastern Cape, kodwa sakwazi ke ubana ngaba sibe siyaphumelela ibanga leshumi. Kulapho ke ngoku inzwane ke kwanyanzeleka zithi sibheke ngapha nangapha, sagcwala ikhantri kuba sizama impilo. Nanku umbuzo endla ngoba nawo siyaxuthana ngeCala. ICala is it under iLadyfrey okanye iZimele? Ithini eCala? Ndiyayithatha mna iCala, abanye bathi hayi iZimele. Ithini eCala? Masingavumi. ICala iZimele iyodwa kuba ime phakathi kweLadyfrey kwakunye neNgcobo, and inedorophana yayo encinci, kodwa ke sithi yi-small Jozi kuba siyayithemba iCala inazo izinto iyaprovide for i-community. Tyhini, hayi ke uba umntu omkhulu omaziyo okanye mhlawumbi akho politician inkulu yaseCala ngale? Bakhona, nditsho ubana ngaba ngoko ndandisesejuniya ndikhumbula kuze utata owasithiwa nguGodongwana. Wow, wow. UGodongwana lowo owayezophethulula isoyi esithembisa ngosakhela i-high school ndingekayi nakulaa high school. Wow. Kodwa ke ngenxa yezinto eziye zibe zithande uziziliza ngamanye amaxesha, loo nto yathatha ixesha. Yathi sokhiwa naloo high school sendiphumile kwamna kuloo high school. Omnye utata okufutshane endimaziyo ngutata uGwede Mantashe. Ewe, ukufutshane kakhulu phaa uDikela. Indoda leyo. Hayi ke utsho ukuthi mos iCala yile nto ifuna uzimela because inabantu abakhulu, ayifuni ibe ngathi iyaqhutyana eLadyfrey because noko banqabele abantu abakhulu kakhulu abasifuma eLadyfrey, whereas ke bakhona. Right, namhlanje ke siphethe ii-topics endiqonda ukuthi zizawubhenefitha kakhulu umntu who's watching us from home phaya. Right, ndikwazi ke wena mhlobam phaa esikolweni besifunda kunye i-CPUT, then ke but ubuphambili kuthi ngomkhulu wangento yonke mfundo. Sakwazi ke nasebholeni bekubiza iBhalotheli. Sidlale kakhulu likhona libhola kunye, bendinguNeymar ke mna, kuthiwa Neymar Junior. Bendinzima kakhulu. Right, but ngoku sakwazi kakhulu kwindima kaHerbalife. I'm sure most of abantu bakwazela uHerbalife, but currently you are with this company uForever. Umjone nini uForever? Alright, mandiqale phaa kuHerbalife. Yes. Kuba ezibana ngaba sikhula sinawo amaphupha esinawo, and then elinye lephupha esinalo kukufuna uba ne-financial freedom. Yes. And then sibe ne-freedom of time, sikwazi utravelisha amazwe. So ngokokujonga apha kwi-nursing, andiyo-registered nurse nje, manditsho.
Loo nto leyo ayimnikezi omnye umntu azibone ingathi yena ungezantsi kunam. No, sikwinqanaba elinye. Ndihambile ndospeshalayiza, which means ndenza i-oncology. Ngoku ndiprekthiza under i-cancer. Wow. So loo nto leyo ndandicinga fana in terms of imali izawunyuka ndikwazi ukuzenza zonke ezi zinto sendizimenshonile, which is i-financial freedom, utravelisa amazwe nezinye nezinye, yabo. So kulapho ke ngoku I came across uHerbalife. Ndayithanda ne-lifestyle yakhona kuba uhlala ufit and then imali uyayenza anytime, uyakhula as a person. Wow. Then up until ndayifunda le nto kuthiwa yi-network marketing, uba yiyona nto ibutyhilayo ubomi bomntu other than isikolo. Kuba i-formal education ingenza so much, but i-network marketing ne-self-development ingakuthatha ikuhambise amazwe. Very important. So ke ngoku kulo nyaka ndiyamuva from uHerbalife ndiza ngapha ku-Forever. Okay. Imbanga yoba ndimuve ndiye ndafumanisa ubana ngaba due to some challenges endithi ndibe nazo, abantu bakuthi bayabhiliva ngezinto abazityayo. Ezi zinto bazityayo zezi zibamoshela imizimba abanintsi. So ke ngoku xa usiza ne-product ne-nutrition kuye, kuba kufuneka etshintshile ezinye izinto azenzayo, adapte kule nto intsha. Wow. So ke ngoku abanye abantu ba-reluctant utshintsha from kwimibeko njalo njalo, athi evuka nje sevuka ngenantuka ngokutya okuninzi kuza ngapha. So ndabona ezo challenges ezo zibangela ubana ngaba i-production yam icothe. Okay. Ndafumanisa ubana ngaba la mayeza kaForever ayathengwa. Wow. And then ayawenza umsebenzi. Nayo yi-network marketing business eyaqala ngo-1978. Kudala mosikhona. Ndisho yazala kuthiwa forever. Ndisho as uba ubutshilo wathi ndingumkhuluwa. Kwamna ngelaa xesha ndandingekabikho na-under production. Yabo. So yeah, ndilapha ngoku ngaloo khampani ndinenyanga enehafu. Ulapha Forever. Ndilapha ku-Forever. Ndiqale nge-29 kaMeyi. kaMeyi, okay. Ka-April. Ka-April. Yeah, ndiqale nge-29 ka-April. So yeah, ndiyaqhuba. Okay. Mhlawumbi ke kuba uye wasithatha through indima kaHerbalife and then wasiwelisa to uForever, nenzela umntu naye abe clear phaa endlini. Mhlawumbi umshiyile uHerbalife okanye umshiyanga kuzo zombini? uHerbalife andimshiyanga. Okay. Totally. Okay. Kuba ndiyazisebenzisa ii-products zakhe. Yeah, ukumaintaina i-weight yam as i-breakfast. And then ndiyamsebenzisa uForever kwenzele ndizoyazi le nto ndithetha ngayo komnye umntu. Umzekelo, we'll share it later on. Yes. Ndiye ndafumanisa uba ikhona into endialejikhi kuyo, ndiyaqonda uba kuphaa emsebenzini kwizinto esithi sizisebenzise. Ndanamabala akhoyo apha kwizandla zombini. Idla ngoba nayo loo nto leyo. Yeah. Okay. So ikhona iproduct iphaa ebhegini. Okay. Ndayisebenzisa laa product khange ithathe neveki enesiqingatha. Izandla zam zihle zinje. Uziqonde ngoku ndiza apha bendisherela umama ekhaya ndisithi iyasebenza le shandisi. Wow. Yeah. So ngapha ku-Forever kusithi siyikhampani akungenwa ngamali. Qha umntu uthenga istokho sakhe. Istokho sakhe at least umntu masiqale kwi-minimum ka-1,550. Kulapho ke ngoku ukwaziyo uthatha ii-products eziphumayo kulaa mali ube uyayiqala ijeni yakho yofezekisa ntoni, amaphupha wakho. Okay. And then indlela esisebenza ngayo apha ixhomekeke kuwe ubana ngaba ulambe kangakanani. Uba ulambe njengam uzawukwazi uwafezekisa la maphupha. But if uzawungena ku-Forever urelaxe, akukho nto iza kwenzeka. No production, no payment, nothing. Sipeya kane ke mntakwethu apha kule khampani. 4 times? 4 times ngenyanga eyi-1. Kuyapeywa nge-1st, kuyapeywa nge-11,
kuyapeywa nge-15, kupeywe nange-21. Wow. Izinto ezahlukeneyo based to i-effort oyifakayo. Okay. So mhlawumbe umuntu uzawubuza uba heyi, sewuthetha kamandi kangaka, ndiyakwazi ke yona ke into xa uyenza uyayenza. Heyi, sewuzazi nee-steps nee-payment date everything, uyabona, but uthi unenyanga ungenile. Mhlawumbi yintoni ngoku, mhlawumbi yeyiphi le testimony unayo ngoku ngo-forever kule period of le nyanga? Into endayiqaphelayo inye, ungathetha kangangoko ngesevisi yakho oyenzayo okanye ngesevisi eyenziwa ngabanye abantu, kodwa umntu angangayimameli le nto uyithethayo, ave only le afuna uyiva. Kodwa once umenshine into enemali, kulapho iindlebe ziqalayo zithi kuba abantu yiyona nto bayifunayo. Uyabo? So kule periodana sendinayo sendipeye kabini ku-forever. Uyabo? Kulaa 4 times. Kulaa 4 times sithetha ngayo. Ngokuzisa nje umntu kwibhizinesi, ikhampani iyakompenseyitha ithi khawubamba apha, siyabulela uba uzise umntu kwibhizinesi, which means uzisa ulutho, iimpilo zabantu ezininzi zizawutshintsha. Kuba ndinalaa belief system ithi abantu abakwi-contact list yakho abekho bonke kubantu abakwi-contact list yam, which means abantu abaphantsi kwakho babona only izinto ozipowustayo, bazibone zabo. So ke ngoku xa ndikuthathile ndakusondeza ndathi Jikela, nabo bomi, nantsi inyaniso, masiqhube. Khawufane ucinge uba zingaphi iimpilo zabantu ezizawutshintsha from apho. Uyabo? And then abantu abaninzi banalaa nto yokuthi ingathi xa ndisayina up kuAbongile, which means ndizamenza rich. No, Pusha yena. hayi, awundiphushi. Akuphushwana, ayingophush le business. If uzawungena ungasebenzi as uba senditshilo, akho nto iza kwenzeka. If uzawungena usebenze mna ndibe ndihleli, uzawuhamba undidlule all the way. I-marketing plan yethu isimple kakhulu. And then into endiyithandayo, le opportunity is for everyone. Leyo indawo mandiyibeke icace, as long as uba umntu ena-18 years and above. Which means laa mntu lowana ngoku semthethweni waseSouth Africa unako uzivulela ibhizinesi efana nale. Wow. And kule ibhizinesi asijongi ibala lakho, asijongi i-level of education yakho, either une-degree, uno-standard 2, unantoni. Into esifunayo yi-mindset. If apha emcabangweni ukliye ngento oyifunayo, iza kwenzeka, ikhampani izayiprovide. Wow. Mhlawumbi uForever wahluke njani kwezinye izinto? Zazikhona ke izinto, I won't mention them by names, but zazikhona izinto uvele kuthiwa nantsi into ethile, nantsi imali yenziwa, siyojoyina. Xa uqala ujoyina, bhasalala, asayiboni. Mhlawumbi upeye kayi-1, bhasalala, asayiboni. Gqi nantsi enye avela, nantsi imali iza nomntu, push. Upeye nyhani kwenye xa uqala uzawupeya, bhasalala, ayisekho. But this one ude ka-19 bani? 1978. Siku-2025 singayibala yonke le minyaka and isamile isekhona. And abantu iyazitshintsha iimpilo zabo. Yahluke njani kwezinye izinto? Kutheni isamile? Yahluke njani? Ingxaki yayo lena ndingathi i-legit in such a way, i-practical. Okay. Asifani nale nto sithi faka i-300 kwiiyure nje ezimbalwa, laa 300 izawuthi inyuswa yintoni mani? Kutheni inganyuki? So kule yasebenza ke. Kulena product and then you must work for your money. Uweke for imali. And then what is so nice, uthenga isitoko sakho nasiya kulaa bag, nazi ezinye, then udibana ne-customer, nantsi le nto ndithetha ngayo. Ogqiba uthatha inamba yayo le customer, uthi ndicela ukwenza i-follow up within 2 to 3 days, ndiqonde uba le product ndikunika yona iyasebenza na. Mntakwethu, ndikuxelela imimangaliso kaForever. Ndikuxelela abantu abaninzi le khampani ibutshintshile ubomi babo, kuba iimfuno zabo abazifunayo ngobana ngaba bethenga ziyenzeka. Nabantu abafuna ujoyina nabo bazenzele yabo ibhizinesi, baqhubekeke ngokunceda ubomi abantu abaninzi nabo ubomi. Wow. So ke mhlobam, kuba ke sikwa-health sobabini, now ayilwisani mhlawumbi ne-chronic medication yomuntu akuyo uForever? Laa nto sithi yi-contradiction. Yes. No, mntwana omhle,
ayi-contradict at all kuba ezaa zinto sizinikezelayo ngokwasesibhedlele ziliyeza zona kuqala, Okay. and then yonke laa nto ixhomekeka kuba lo mntu ukunikayo ukunika akucacisele njani uba iza kunceda njani. Okay. So lena into uza usithi umzekelo ungumntu we-ulcer, which means i-acid yakho inintsi apha enantlikeni, ndikubethe ngale bhotile umzekelo, ne-high blood pressure yakho ayikhontroleki, uyizamile idayethi but ihla inyuka, ube uwanikwa amayeza ungayekanga. Kodwa lena ntuka iyakwazi ukwenza laa nto kuthiwa yi-body equilibrium. Yes. Uba umzimba wakho ume, zizawukhontroleka ezi zinto zakho. So umntu osebenzisa i-medication yakhe asithi makayiyeke i-medication yakhe. Laa mntu makaqhubekeke nge-medication yakhe ayisebenzise lena based kuloo mfuno anayo ngelo xesha. And then lena ngokubana ngaba sisithi makayisebenzise, which means asimniki as i-chronic. Okay. Simnika for ukulungisa imeko akuyo ngelo xesha. Wow. So in other words, ayilwisani. Umuntu Ayilwisani. amele phana angayiyeki i-treatment yakhe xa exactly xa sele ubhuda bongile emthobisekile, otherwise yona iyasebenza le. Azilwisani, zihamba kunye. Iyasebenza, zihamba kunye. Silungisa nje umzimba uba umzimba womntu ube fit ubana ngaba ahambe ophangela. Wow. So kukho umntu phayana endiqonda uba umamela othi, yho, yabona after this interview I'm sure inamba zizawusherishwa, ndizawuba ngowokuqala umfowenu ubhuda bongile because ndifuna utshintsha ubomi bam, ne? But can you please take us through iziteps ezithile? Mhlawumbi step number 1 is how much you are likely to get paid. Number 2, supervisor umuntu yakhona umuntu azoyazi uba ngaba okay, mhlawumbi uthenge this product imali ethile uzoba under this level. Ihamba njani? Bhuti, undibethe emlonyeni bendisiya kanye apha. As uba bendisenditshilo kuqala, istoko sakho uyakwazi usithenga nge-minimum ka-1,550. Sivumelekile ke zona imali sizishere, even though iitsheki ezinkulu singavumelekanga uba sizishere kumakhasi wonxibelelwano due to i-safety nokuthobela umgaqo wekhampani. Kodwa ke apha ubana ngaba uyiqala njani yonke le journey, uyakwazi ukungena as i-preferred customer, which means i-partnership ezawuba no-5% discount kwinto yonke ezawuthi ithenge nakwinto yonke ezakuthi iyithengise. Ngalaa minimum ka-1,550 ufumane istoko sakho usithengise, and then ungakwazi unongena nangeyiphi na i-amount e-less than u-7,100 apho sikuthatha as i-preferred customer. Uzithenge ezaa products, ufumane izinto ezizii-points, sizibiza ngoba zii-CCs ezaa points zakhona. Then xa uthe waqhubekeka ngokuthenga ngezi amount, uthenge istock usithengise, uphinde usebenzise the same amount ukuthenga esinye istock, laa amount ibe equivalent to u-10,100, which means now you become a full member. Xa unyuka kwesaa stage to become a full member, then ke ngoku i-percentage yakho iyenyuka from u-5% to u-30%. Kwinto yonke oyithengisayo nakwinto yonke oyithengayo. And then ayipheleli apho, sinezi-stages ngezi-stages ukukwazi uakhomodeyitha iipokotho zabantu kuba iipokotho zabantu azilingani kwaye soze zilingane. That's why nesandla sineminwe enje. Uyabona? Umntu othi yena ufuna uvela seyimemba kwangoko instantly, which means i-assistant supervisor, le nto nathi nomama ekhaya siyenzileyo phaa endlini. Yonke into ithatha ixesha. Uyayibona i-opportunity namhlanje uthi ndifuna ubabona uba bazawuphelela phi. Ubabona abantu bekhula apha phambi kwakho, benyukela, benibonisa i-opportunity uba iyasebenza le. Ube usithi, hayi, what if? What if ungasebenzisa la what if I fail, umsebenzise in such a way, what if I win? Kungenzeka ntoni ebomini bakho? Apho ke umntu uye azithathele khona i-box yodumo. It's just that andizanga nayo ngoku nantsi apha emotweni. Laa box yodumo
ikunikezela uba ube yimember immediately. So wena nonkosikazi wakho niye straight Siye straight kwi-box yodumo, khange sifune sibe sidlala. Imali yona. If besikhona istage esibe singapha kwayo ngesiye straight apho kuba sifuna uflyer. Iyasebenza Yabo, inkoloji. le box yodumo umntu uyifumana nge-7,100, ayifumane immediately. Kulaa box ii-products eziphaa zipakishiwe already, zenza laa mali. Uzazithengisa zonke ezaa products ibuye yonke laa mali, ukwazi uphinde usebenzise the same amount. Laa mali umhlawumbi imali ibiseyiviwe phaa ozayisebenzisa ngomgidi kaBoy ngoDisemba. Angathi efika umgidi kaBoy ngoDisemba ibe ingakanani laa mali? Kuba laa mali I believe njengoba iphaa ebhankini ayikhuli, noba iyakhula ikhula kancinci kanganjalo. Kodwa xa unothatha laa mali uyi-investe kwibhizinesi eza kwenzela more money, ungaphela lona unyaka sithetha ngayo sikuJuni mos, sokude kakhulu. So laa box ikunikezela lo 30% discount kwinto yonke ozawuthi uyithenge nakwinto yonke ozawuthi uyithengise. Phaya kuze ube usimeyintheynile i-standard sekhampani, funeka uyazi uba ezaa points zakho bendithethe ngazo kuqala wenza u-4cc kwinyanga nenyanga, each and every month. If umastarishile laa 4cc, which means zonke ii-benefits zekhampani uyazifumana. Wow. Okwaa kupeya bendithetha ngayo, which means upeye kube kane ngenyanga kuba wena uyayenza into ethi ikhampani mayenze. Then usuka njani phaya kulaa assistant supervisor to i-supervisor. Ikhampani inida nje wena ube no-10cc. Laa 10cc uyakwazi umenza ulula kakhulu, akukho nzima. Ayikho nzima le nto, ifuna nje nithethane niplene ogqiba nisebenza according to iplan yenyanga. Not uphile. Ufana nemoto, uba uyaqhuba usuka apha uqhuba nje awuna-direction, akho apho uzaya khona. Funeka uzazi uba ndisuka apha ndiye-Kuils River endlini, kulapho ndizayiritsha khona i-destination yam. So unida lo 10cc. Laa 10cc umenza njani? Wenze u-4cc wakho ogqiba urikruthe abantu abayi-3 bangene ngalaa box yodumo. Umntu ngamnye uthe ngena, laa box yodumo imenzela bani? U-2cc. Aba-2 abathathu ngu-6cc plus lo 4 wakho ngu-10. So in other words udinga urikruthe abantu abaserious ke ngoku. Kufuneka urikruthe abantu abaserious kuba izinto ozenzayo apha ndingathi zintathu. Number 1, kukushera i-opportunity nabani kuba uyazi ngubani umntu oyinidayo le kind of opportunity. Just like ngoku. Yes. Number 2, aba bantu batitshe uba uyenza njani ibhizinesi. Uyabo? Nawe uzisebenzise ezi product kwenzela uba le nto uyithethayo bayibone kuwe. And most of the time it's not what you say about i-product, it's how you feel about i-product. Ngaloo ndlela uyi-testimonial yokuqala, and then nakwishop yakho uyi-first customer, you are your first customer. Umzekelo, izinto zobuso ngoku yintoni ezawubangela ndihambe ndiyozithenga kwenye indawo kodwa ndinazo apha eshopini yam? Eva le nto ndiyithethayo? Wow. Ndiqaqanjelwa sisisu ndibe ndinayo into enosilungisa ndihambe ndiyekugqirha ndinazo. Uyabo? So from phaya aziphelelanga i-stages. From phaya uyenyuka from phaya i-supervisor to i-assistant supervisor. Apho ke ngoku unida ii-points ezingango-60, sizibiza ngoba ngu-60cc. From apha kwa-assistant supervisor zii-points zakho netim yakho. Phaa ku-assistant supervisor uya kwintoni? Noma phaa ku-assistant manager. Ya, usuka phaa uya kwimanager. Apho ke ngoku ndinothi ubomi buyaqala. Sithi yaqala inkathazo madoda. Kwa ii-payments zakhona ke zohlukene kuba xa ulapha kwesi stage ndikuso uyakwazi ukwenza roughly up to 10k ngenyanga kwii-sales zakho nakwii-payment. Xa usuka kwesi stage sikuyo siyi-assistant supervisor to i-supervisor uyakwazi ukwenza roughly up to 16k to 20k ngenyanga depending kwi-effort oyifakayo. From i-assistant supervisor, assistant manager to i-manager uyakwazi ukwenza up to u-30k, between 15 to 30k depending obviously kumsebenzi wakho.
yonke leyo nto uyenza ngantoni? Ngenyanga eyi-1. Mm. From imanager all the way up uyakwazi ukwenza roughly 42,000 rand Unyukele. all the way, Yeah. more than 100k. Ndithetha nje namhlanje iitsheki zabantu ziphumile, abazazi beya nini nge-15 le siya kuyo. So I know someone ekudala ndigudlana igxalaba naye, namhlanje laa mntu ndimthatha as inantuka i-role model yam uba undibonisile uba this thing can work. Kuba I remember I was one of her first customers. Wow. When she started le business. Yabo, ndathenga ntoni? Into yesiloma sikamama ekhaya, sabe sizayo e-Eastern Cape, babethanda uqaqanjelwa sisiloma kakhulu. Wow. Ndayithenga phaa 561 yam nje ndayibhatala kuba ndiyayazi uba when it comes to ibhizinesi enje uyatsho uba ufuna ntoni, ndikubuze uredi, ndingakunika i-bank account ufake imali ndikuphathele okanye undilinde ndikuphathele undinike imali. Wow. Isebenza kanjalo. Wow. Easy. Uyabo? Waqala ngo-August ka-2023. Yho. Ngoku sikuJuni ka-2025. Ayiyo ne-2 years when it comes to money. Yho. Kodwa she is not earning anything less than 200,000 ngenyanga eyi-1. So Without, sorry, yeah, ngaphandle kwe-sales azenzayo anytime. imali engena from the company. Imali engena from the company ethi ndiyakubulela ngobana ngaba wajoyina le business. Asikathethi ngezi Asikathethi ngezi za everyday ubana ngaba ndibe nee-customers eziyi-4 kuba ndize ekhaya elitsha ndithi nazi inantuka ii-products ndenze i-profit based kuloo nto. Asikathethi, asiyibali leya. Yabo? Le nto lena ithi celebrator kwanto encinci oyenzayo, Wow. oyifumanayo based ikhampani. Loo nto leyo ikunikezela ithemba lobana ngaba one day le 100 rand iyifumanayo izawunyuka ibe yi-1,000 rand. Laa 1,000 rand izawumultiplaya ibe ngu-10, 20, 30. Ndide ndiqonde uba singayilibali le nto. Yabona, if usibukele apho le nto ka-forever it has got nothing to do nento yoba ngaba ujoyine nini. Kakuhle uthi lo mntu ayiyo ne-2 years. exactly uqale ngabani 2023. 2023 ngo-August towards the end. But this person currently is earning not less than 100k per month. Imali esuka from the company. So mkhulu mna benzawuthi mhlawumbi uyakwazi ukwenza imali ngaphandle kuba kubekho abantu aba-under wena. Futhi umgaqo wekhampani uthi imali uyenza only xa utshintsha more lives zabanye abantu. Okay. So awukwazi uvese uthi ndizawuyenza ndedwa. Okay. Awufuneka ube selfish. Funeka uyenze le nto, it's like ukubuilda more leaders ezizawutshintsha ntoni? I-community for better. Wow, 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 wow. So sithe ngubani? Ngu-assistant supervisor, ngu-supervisor, Assistant manager, manager, then isinyukile zibe phambili bawubheka phezulu phansi. Ibe ngu-senior manager, ibe ngu-eagle manager. Yena khe ndibona u-eagle manager. Futhi manager ngamakhwenkwe amakhulu azenzibule sithi ziibhomba adlala ezo zihamba amazwe ezo. Kwaphaa kwi-manager, kwakwi-assistant manager. Ixhomekeka kwii-points zakho ozenzileyo kuba ikhampani izivulile izandla. Ithi kule period, umzekelo ngoku, next year kuyiwa eDubai. Wow. Kunikezelwe kumntu wonke oyi-forever living business member ubana ngaba yenza ii-points ezilingana nezi, ukhwalifaye uzoya eDubai for free. Ikhampani izawubhatala yonke into usuka e-airport apha eCape Town ukuya eDubai, ukutya. If ufuna ulala namaChina phaa ku-level 9 uzawufumana laa floor. I-view i-view i-crazy. I-treatment oyinikwa ikhampani i-crazy. So le opportunity lena is for everyone. So umntu othi andiphangeli zandaphangela mhlawumbi ndivumele uba ndingene kule khampani ana-payslip uthini? Futhi le khampani
ayijonganga wena i-background yakho, ifuna kanye wena uthi ndiphuma kwikhaya elihlelelekileyo, ibe nguwe ozawuba itshenji ntoni kwelaa khaya. So nabani na, as long as uba iminyaka yakho imodern, ubani u-18 years, uvumelekile bangena phakathi uqale ibhizinesi, ujonge ubomi bakho in 1 or 2 years baba buzawube bunjani. Just nje amazwi okugqibela xa sesiya kwitopic yethu yesibini, umntu othi ndifuna ujoyina u-forever, amazwi okugqibela mhlawumbi into nje mhlawumbi just motivate nje umntu othi ndifuna ujoyina nophakathi just nje phaya. Amazwi okugqibela endinowabetha before simuvele kwi-next topic, Yes. It's never too late Wow. ukujoyina inandoka Forever. i-opportunity enje ka-forever. And then if you are waiting for i-right time, yho, Hayi uyaleki. kwawutshona amalanga kuphele unyaka ibe ngomnye ulindile. But ke ngoku the worst thing yinto yobana ngaba uziregrete ukujoyina ikhampani ngoku Liyahambi ixesha. wenze imali, then 2 years later uthi I wish I could have joined ngoba besaqala nam inoba ngendiphaa. Wow. So kulena ikhampani ndithi if umamele usendlini okanye kuloo ndawo kuyo, jonga i-bank balance yakho uyibone ubana ngaba iyakuncumisa na. If i-bank balance yakho ibe ingaba yile nyanga, ibe yile nyanga, ibe yile nyanga, akho nto incumisayo, kulapho kunideka khona utshintsho. Sekhampanini. And utshintsho luxhomekeke kuwe, nalo utshintsho. For things to change, you have to change. For things to become better, Wow. you have to become better. If you're gonna keep on practicing the same daily activities, but there's no progress, You will remain the you same. will remain the same forever. So, city, forever, Wow. uyabutshintsha ubomi babantu. Izani izinto zingabekho. Hayi. Buluwa, masiye kwitopic yethu yesibini. Ubuthe kakuqalayo uba une-speciality. You are not just a registered nurse, just like abanye bethu, but you went as far as uyokwenza i-speciality i-oncology. Mhlawumbi i-oncology, umntu othi yenze i-oncology ngunesi onjani, othiwe njani kakuthanga kwabanye nesi? Futhi mandiqale emva. Yeah. Ngoku ndiqala inesini, ngoku ndiqala usebenza mandikho, ndisebenze eTroma. Okay. Kule Troma ndandisebenza kuyo sisibhedlele eFlweni. Njengoba siFlweni esi sibhedlele, ii-cases ezinkulu asikwazi uzimaneja. Okay. Uyabo? Yeah. So ke ngoku babe baninzi abantu abanekhensa abamane befika phaa ubana ngaba aba bantu sibastabilize nje, ogqiba sibarifere to i-tertiary institution, which means isibhedlele esikhulu esizakwazi ukwenza ntoni, i-further treatment kwaba Wena bantu. ndikwazi uyenza. Asikwazi uyenza le. So ke ngoku umda wam ufike apho ngathi no man, isingathi ndi-limited kuba ndiyafuna ubanceda abantu. Mandithi unceda abantu ikwiiveins zam. Yes, ndiyayibona. Ndihamba nayo, ndihamba nayo phakathi esibhedlele ngaphandle, ndifuna nje uvula isandla. Wow. Kube kuye ke ngoku umntu ubana xa ndimvulele isandla uyathatha na okanye akathathi. So ndaqonda I want to know more uba kwenzeka ntoni kwaba bantu. Wow. Once sibareferishe. Yes. Kodwa ndibona into Kulapho ke ngoku ndiqale khona ndathi make ndijonge uba ikhona na into abayenzayo especial ngaba bantu banomhlaza. Wow. Ndabuyela ndazibhala zonke ngelakhi bandithatha kulena ndiyifunayo, which is i-oncology. That's how my journey started, ubana ngaba ndibe ndispecialize nge-oncology. Ugqiba kwam ufunda and ke ngoku mandikuxelele into xa uyifuna uyayifumana. Yes. It doesn't matter ubana ngaba loo nto ingakuthatha for 2 months uyifumane But okanye ayifuni for a year or over 17 years. Xa uyifuna into yenzeka kuba ngelaa xesha
ndisebenza i-night shift full time, yabo, ngofundayo ndiyafunda full time, which means ndibetha ilala vuka. Uthando lwe-TV laphela kulaa nyaka kuba ekusasa ukuya emveni kwemini ngofo funeke ndise-Groote Schuur Hospital kwi-practical, okanye ndiseklasini on Wednesday for the whole day, okanye ndiseklasini on Tuesday from ngo-5 ukuya ngo-8. usuke emsebenzini Ndifike emsebenzini kwi-night, andalala ndadrayiva from eSomerset West to eSalt River, eGroote Schuur. Yabo, xa ndiphuma eGroote Schuur ndibe ndineklasi, from eklasini ndibuyela kwi-night, akulala. Unyaka wonke i-13 iyi-1, ndilala only 1 or 2 days endlini. Iimpahla zam zisebhutini. uhlamba phi ke Bhuti, kamnandi kwezi zibhedlele kuhamba kuzo, zikhona iindawo zohlala. ngesawu yonke yakhona Ekuseni after iirawundi zakho, quick, unxibe iimpahla ezipleni, unuke kamnandi ube phaa, uba nothini kuba le nto uyifunayo uyayifuna and izakwenza. So le ontology ndinayo namhlanje ndiyenze ngokwe-hard way, not in a smooth way, smooth path whereby umntu athunyelwa sisibhedlele sakhe uba hambokwenza i-ontology kuba kudala usebenza kule department. wena uyenze because uyayifuna Kuba ndiyifuna, and then ke ngoku sometimes into uyayiqala ube ungenalo uthando lwayo, i-passion idevelop. Wow. Umsebenzi wam ndithanda kakhulu, noba ungandivusa ngo-12 ebusuku uthi masibe phaa, andizomind, Wow. ndizawuvuka ndibe phaa kuba ndifuna ntoni? Ukwenza utshintsho kwimpilo yomnye umntu. And then eyona nto ke ngoku ivuselela ngakumbi nekhuthaza ngakumbi kubana ngaba umbone esithi umntu ngalaa mini ndandifika ndandikwi-wheelchair, ngalaa mini ndandifika ndilele kwesaa stretch, wow ndiphelelwe ngamathemba, kodwa look at me namhlanje ndiyakwazi uhamba, ndiyabulela. Loo nto iyodwa indigqibile. wow kufuneka sijonge ke mkhuluwa ikhensa lena ngexhosa kuthiwa ngumhlaza, njengomama sijonge ootata, mhlawumbi yeyiphi exhaphake kakhulu siqale ngootata apha kootata yeyiphi exhaphe kakhulu Futhi ootata basengxakini, qha ootata abafuni uyamkela uba basengxakini. And then ke ngoku le nto lena ayina-culture itheni, zonke iintlanga zisengxakini, qha kuxhomekeka umntu ubana ngaba uphakama nini uyofuna uncedo. Into ethetha ukuthi ootata banengxaki yalaa nto kuthiwa yi-prostate. prostate cancer. I-prostate cancer lidlala elikhoyo apha ebudodeni. Okay, Elaa dlala eli lithi lichaphazeleke, lidumbe. Xa lidumbile elaa dlala, ngokuqinisekileyo iintlungu zawuzika. Qha thina singamadoda sinalaa nto ithi no man, andiyindoda ndiyindoda le nto lena izawuphela, izawudlula. Ayizudlula laa nto ungayijongi iqonomesisanga uba yintoni. Loo nto ithetha ukuthi xa usiva ezi signs zilandelayo, phakama ngomntu omdala, kuza konakala. And then ke ngoku xa konakele mntakwethu, kwa intonga lena ayizuwenza umsebenzi wayo. Intonga xa ingawenzi umsebenzi wayo endlini, uza konakalelwa endlini. Uzibuze uba kutheni nalo mfazi. because intonga ayizubetha ngendlela emele ibetha ngayo. Hayi Ayizubuza bhuti, umadini hayi, singamaXhosa funeka sizithethile ezi zinto ngesiXhosa kwenzela zizofika ezindlebeni zabo nabantu abadala abaqondayo uba no, ndiyindoda. Yabo? So into ethetha ukuthi if uve intlungu phaya, okanye xa useshaweni okanye uhlamba, khawuke uzibambe nje ujonge uba iimpahla zakho zisame ngendlela na. If uva udumba, nobana ngaba uve ingathi utshiswa ngumchamo kakhulu, kodwa xa usiya enantukeni yochama lo mchamo ungaphumi,
yazi bikhona ingxaki. Okanye uzive uthi ka uyichama ufumanise ubana ngaba kunolopho olukhoyo, uyopha kancinci egazana, Yeah. ikhona ingxaki. Okay. Uyabo? So ziimpawu ezingena Ziimpawu ezingena kuzo. And then ke ngoku xa unantuka uchama umzekelo, umane umchama uqhawuqhawuka, which means ikhona ingxaki and inkulu. Into ethetha ukuthi immediately you get any signs and symptoms zale nantuka, yiya kwabezempilo. Abezempilo banazo iindlela zoyifumanisa uba yintoni le iphetheyo. Ingayikhensa, ingayenye yezinye izinto. Asifuni unoyikisa kuba abantu especially abakuthi xa kuthethwa ngekhensa umntu vesaqonda uyawubona umntu. Kudala kwakunjalo kodwa ngoku manintsi amachiza anothi akuncedise ukulwa ntoni umhlaza. Xa uyile kwezempilo bazawuthatha incindi phaya bayijonge ubana ngaba le ncindi ntoni, kusiwe nakwizikenzi ezithile kujongwe kakuhle le bakhonfeme ke ngoku apho ubana ngaba le nto unayo yile. So yilena indlela esizayinceda ngayo, which means i-chemotherapy, okay, yiyona ndlela bathi bayisebenzise kakhulu. Yabo? Kwenza yona isebenza njani? Ithomalalisa umhlaza lo ufunyiweyo. Ezibana ngaba endlala lifunyaniswe lidumbiwe, so iyalitutha lide libe ngaka. Kwabanye ke ugqirha atsho bana ngokuxhomekeka kugqirha loba ubone imeko yakho isithile. Okay. Omnye atsho umzekelo athi masilituthe elidala. Okay. Like likhathwe nje kancinci. Ya, masilituthe ngokwekhimo, izawushringa. Okay. Xa selituthekile elidala singakwazi ke ngolikha silijule phaa, singalijulela izinja kuba nazo ziyaphila. Silijule phaa ukwazi ukuphila ubomi obude. So iphele ikhensa. Isuke ikhensa. Ikhensa ayipheli totally. Okay. Sibiza ngobana ngaba ikwi-remission. Okay. Ukliye. Into ethetha ukuthi ungakwazi uyophila phaa ubomi bakho. Kodwa loo nto ayithethi ubana ngaba ayinophinde ibuye, mhlawumbi ibuye kwenye indawo. Abantu ke abasemngciphekweni othi babe nayo ngabantu ufumanise ubana ngaba bane-family history. Le nto kubalulekile wena mntu omdala nawe mntu omncinci, xa kukho into ogula ngayo endlini, especially if unefemeli and le nto yi-chronic, ukwazi uyishera kubantu basendlini kwenzele naye xa ethe wanaloo nto ayazi uba umnombo wayo usuka phi. Okay. Yabo? Kuba sometimes ngokwe-genetics, if kwifemeli yakho kwakho umntu onekhensa yebele kweli cala likamama nakweli cala likamama, ngoku indoda uzawuba nayo ikhensa yebele, unganayo ikhensa yebele. Ukwi-50% chances zobana ngaba unganayo, which means kubalulekile ukuthetha ngezi zinto kwenzele sizoba nolwazi oluphangaleleyo sikwazi ukufuna iinkonzo ezizincedayo ezi zinto kwangethuba. Wow. So singena apha koomama, I think sewuqayile ungena kuyo ikhensa yebele, futhi i-breast cancer. Mhlawumbi zeziphi iimpawu zakhona and also ungene uba angayitshekha njani uba ingaqandi le lampu lena. Yes. Oomama bona baye isikakhulu inintsi kubo apha ebeleni. And ke ngoku ayina-age. Bakhona abancinci, bakhona abakwi-middle age nabantu abadala. Shem. So phaa ko-20 something baye bakwazi uyifumana regardless bana ngaba unomntana okanye awunamntana. Yabo? Kodwa ke xa uphakame kwamsinya ufuna uncedo iyakwazi uncedeka and then ukwazi ukuphila ubomi obude. Yilaa nto siyifunayo silicandelo lezempilo uba umntu aphile ubomi bakhe obude and abe ebuphila ngaphandle kweentlungu. Akwazi ubona abantwana bakhe bekhula, onabantwana, abantwana bepasa esikolweni, begradyuweyitha, beqala imisebenzi, yabo, betshata, besenza yonke into, abe ekhona. Yabo?
So iimpawu ezithi zivele elinye uye aqaphele umhlawumbi xa ehlamba uba and ke ibele lirongo ngento yobana ngaba livese lingabi nazintlungu. Laa lamp iba khona phaa ingabi nazintlungu. Laa nto leya ingamthatha ixesha elide omnye umntu ubana ngaba uyijongile. Athi hayi wethu into Aqonda nje. hayi lampu Hayi, nje into le. nje mani le. Kuba kungekho zintlungu. Xa uhleli mhlawumbi ungalala ngomqolo isandla sibe lapha emveni Okay, like kwenantuka. so. Yeah. Then ke ngoku ulirabhe ibele all around just to find out if there is any lump. If there's nothing, which means it's still good to go. If uyafumanisa kukho ilampu kumele uba laa nto ikubhodarishe ngabala ngaba why. Okanye amabele la ubone uba akalingani, elinye likhulu elinye lincinci but akho zintlungu. Kwabanye zibe khona iintlungu ngenxa yobana ngaba le meko yakhe iya iba nobungozi. Liyakwazi mntakwethu ibele ubola. Ibe lingekho buhlungu. Libe selibuhlungu ke. Okay, ngelaa xesha. Libhidle, Yho. liphume ubovu. Zonke ezaa zinto zii-signs ezibonakalisayo uba ikhona ingxaki efuna ulungiswa. So the best way yokuba ngaba as early as possible once ubone uba noma le nto kho le lamp okanye ngesiXhosa ukho mhlawumbi eliqunya likhoyo but alikho buhlungu. Khawuleza ulijonge uba heyi lijongise eliqunya. Kuzawuthathwa incindi yalo laa qhuma ugqirha akwenze laa nto kuthiwa i-examination ngezandla, laa nto ubunoyenza nawe kwawusendlini, akhonfeme ubana ngaba xa sekubuye nencindi uba no kahle kahle unomhlaza webele. So mhlawumbi kulaa nto ubusithi soni ngabetha mlonyeni umntu mhlawumbi angabeka isandla apha azirabhe, ungakwazi ucela omnye umntu akurabhe ibele. If ukhona umntu endlini okhoyo ungakwazi umcela and leyo izawusebenza much easier kuba yena une-control yalo. But ungaceli anyone ebele. No. Unganiki nabani Ezaa mpahla azivulelwa nabani ezaa mpahla eziya. Hayi azivulelwa. Ubana ngaba ngumntu ongisisi unotata ekhaya angacela utata ekhaya uba no mani khandjonge apha okanye ke ezo partners zikhoyo. Not nabani ingathi ujongile. Ngeke uyazi ii-perverts zininzi, uyabo. So ke ngoku ziye zijongwe zonke ezi zinto. Once ukhonfeme nyhani uba kunjalo uhlalwe nawe phantsi uboniswe. Ungahamba siyakhuthaza into yobana ngaba xa uya kwicandelo lezempilo uba ube khona umntu ohamba naye, laa nto sithi yi-support system. Kuba thina singoomongi noomongikazi noogqirha phaya esibhedlele asikho endlini. Endlini ngabantu basendlini abazakuhoya. Omnye akazuundastand uba kutheni usuke watyhafa, kutheni usuke wabi na-energy, angayazi uba le treatment uyithathayo ikuqoba amandla. Athi no uyonqena, kube khona ezaa zinto. All to find out no lo mntu lo uyagula. Qha ngoakatsho umane nje sithi hayi ndinedate ekliniki. Yabo kubalulekile uyithethe le nto and ngoyithetha le nto apha endlini awunyanzelekanga uyithethe ngaphandle. Laa nto kwawena as a person ikunika ithemba kuba aba bantu ithetha kubo baza kusapota bakumotiveyithe. If akhona amancedo angaphandle, if yinto efuneka ibhatalisile bangakwazi. Umzekelo unabantwana abasixhenxe, itreatment yakho ifuna imali and le mali lena umhlawumbi yi-50,000. Abantwana bangahlala phantsi bebodwa basingamnceda njani utata okanye umama, bakwazi lowo nalowo afake isandla ngokwamandla wabo ukwazi uncedakala. Xa uzawuhlala uthi sit back uba ukhusele iintliziyo zabo uba zingophuli, awuzulufumana uncedo kuba uncedo lwakho lokuqala nesapoti yakho yokuqala ilapha endlini. So usiya phaa ngaphandle nje ufuna i-extra support ilapha endlini. Ungayishera ecaweni yakho kuphasta ubone uba ungancedakala njani, uthandazelwe yonke laa nto. Ungayishera kwigroup onayo ubone uba ngaba bangancedisa njani. Zikhona ke nezinye iinkonzo ezikhoyo around iSouth Africa kwabo bantu bathi bangabi nako amandla apheleleyo okubhatala. Then uyakwazi ureacha out kwezo nkonzo. Zithi umzekelo sakubhatalela i-full amount okanye sakubhatalela u-50% wena ihafu, which means ukhawulelwe noko akufani. Yabo? So sube kutheni because abanye abantu bathi esibelo sisi uba yho andicingi mna ndibe ndisesibhedlele
yosipha ibele cause umuntu uqonda yo amabele ami mahle kangaka once kuthiwa ndine-cancer, ewe ndiyayibona le lamp ikhona and kudala ikhona but ayikho buhlungu, but kukho laa nto bakuthiwa iyasipha ibele, hayi ngcono ndiyifse bhetele. So to avoid uba ngaba lide libole ibele lithini mhlawumbi ndingathi laa nto leyana okokuqala yenziwa luloyiko okay and yenziwa nasistigma sobana ngaba bazawuthini abantu. Lo bazawuthini abantu abazokunceda, masiyiqale phaa eqaleni. Abazunceda ubeka isonka etafileni for abantwana bakho xa seke ngoku ungakwazi nokuvuka apha emsebenzini endlini uye emsebenzini uzokwazi uprovide endlini. Sikoyika abantu abazawuthini. And ke ngoku thina singabantu abamnyama ndingathi sinalaa nto uba esibhedlele kuyafolwa kuyathini, it's part of the process. Xa uyothenga igrosari eshop awufoli phaa, ufika ilayini ikhona kuba uyakufuna okutya. Ilayini izawuhlala ikhona naphi, kuxhomekeka uba ikhawuleza kangakanani. Vuka uye kulaa layini, laa layini yilena izawutshintsha ubomi bakho. Kuba isisombululo siphaa, xa uzawuthi you paid hospital but uyalufuna uncedo olusesibhedlele, yintoni loo nto? Wow. So mhlawumbi umkhuluwa uphethe ii-products ezilapha, mhlawumbi ayikho onayo apha kuwe oqondayo uba yeyi if mhlawumbi ukuze unciphise ii-chances zokuba ube ne-cancer at least try this one, ikhona mhlawumbi onayo? Ndingathi ii-products zethu Yeah. zisebenza ukuklina umzimba. Okay. Ndinalaa belief as a person yobana ngaba xa umzimba wakho uklin, which means uzinciphisile ii-chances zobanayo nayo phi na into esisifo elapha emhlabeni. Umzekelo ngam, ndizalwa ngumama oneswekile, une-high blood pressure. Ezo zinto zoyi-two zi-dangerous, yabo. High cholesterol, ukwi-medication. I-medication yakhe yenza inanto i-high blood pressure zakhe ziyenyuka ziyehla. Sometimes aende apha esibhedlele bamvuse aphinde abe ngulo mama ndithi mama kuye namhlanje. Which means thina singabantwana bakhe funeka sijonge ntoni? I-lifestyle yethu. Sine-50% chances yobana ngaba singanayo enye kwezaa zinto zakhe ezintathu anazo, yabo. So into ethetha ukuthi yonke into iqala from what you eat, and what you eat, it's what you become, yabo. So kule product yethu siyiphetheyo zininzi, ziyanceda umntu holistically from entloko all the way to healthy nje wena wonke nje. Nalaa nto sithi lichwane ngesiXhosa. Yeah. Sinayo iproduct eyomane uyidobha phaa, iinto zakho zizoba rayithi. Kuba abanye abantu ufike ehambi ngathi uyabathalazela. Yeah. Kuba uyaqaqanjelwa shampa ngaphantsi xa bayezaa nto zoba rayithi, yabo. So into ethetha ukuthi ke not for i-cancer per se, but for umzimba wakho. bangaba ube healthy. So ezi products siziphetheyo ziyabanceda abantu kangangoko. Wow, kukho umntu umameleyo phana othi yeyi lo mntu lona uyaqala ukuzama but I don't think bangabe uyagqibelisa uzapha. Ufumaneka njani lo mntu lona? One, ndimfunela for uba mhlawumbi ndazimonge nge-cancer. Okwesibini uthi I see ii-products ezikhoyo apha, mna just wanna make money, ndifuna ungena forever. Ndifumana njani? Uthi kulula kakhulu undifumane. Ezibana ngaba ndizile apha namhlanje ndingatsho ndithi andigqibelisi uza apha. Yes. Ndisezawuphinde ndize apha ndithi after last session sasinayo, Yes. ndifumene so much calls, so much messages regarding i-product, regarding impilo yomntu, regarding i-cancer, uba ndingacebisa ntoni kwenzele abantu bancedeke. Uyabo, indlela ke ndifumaneka ngazo, umntu uyakwazi undiritsha kuWhatsApp okanye kwi-call anytime. Okay. Do you mind sharing inamba yakho? Andimandi kakhulu, noma nekhaya uyayazi kuba kwale bhizinesi siyenza sobabini. Ukutshintsha ntoni? Iimpilo zabantu. Nokutshintsha ntoni?
Mntakwethu nditshatile noko sendineminyaka nofonayo embalwa strictly etshatileyo. ibhizinesi okanye indima Ibhizinesi. ye-health. Yeah, no. Ungazami makuqoneni msithathiwe. No, nditshatile, sikhulisa abantwana, sinabantwana ababini bazi-boys. So yeah, into yam nje i-straight. It's all about ifamily, ibhizinesi, umsebenzi, that's all. So inamba yam ngu-079 632 4374. Ndingathanda uyiphinda. 079 632 4374. Ndiyafumaneka kumakhasi wezonxibelelwano. UFacebook ngu-Abongile Ntulo, ku-Instagram ngu@coachabo, then ku-TikTok ndingu-Fit Abo. Enye yazo ungandifumana kuzo, ungathumela i-message regarding i-product, regarding uncedo, any kind of help onothi ufune uba nalo. And abo banothanda ujoyina ibhizinesi yam bawine nam, mabafile free uyenza loo nto anytime. Ibox yodumo ikulindile, and laa box yodumo iyabutshintsha ubomi bom. I cannot wait ureceive zonke ezo calls, nizithathele ibox yodumo. And ke ngoku what is so nice about yonke le nto, it doesn't matter where you are. What matters is where you can be in life. And then kule company si-operator in more than 160 countries. So if utulapha eSouth Africa, ndiza kufumana njani use-Cape Town, eKells River? No. I-network marketing. As long as bana ngaba ndizawukwazi uthetha nawe, and then ke ngoku enye yeeplans zethu eziba sisenza le business kukwenza laa nto sithi zii-road trips around South Africa and beyond the borders, as long as basine-members all over the country. Yabo? Siyayazi uba ngedate ethile, if we want to fly, we can fly. Kuba ikhampani iyayivula laa room yoba ukwazi ubhatala i-flight to ukwazi ubhukha for so many days kuloo ndawo, ubone itimu yakho. And then what is so nice, kubona itimu yakho ikhula ibe ingekho under your supervision. But sine-group A1 kuWhatsApp apho sifaka khona abantu bakwazi uhlala be-motivated, babone nabanye bewina apha phambi kwabo. Uyabo? And then ke ngoku sizawuqhubekeka ngozenza zonke ezi provinces, as long as sinabo abantu all around South Africa na beyond South Africa. We can fly to Tanzania, we can fly to any country. Wow. Siyodibana netimu yethu, sihlale phansi sijonge i-future plans zabo zithini. Wow. Yabo. So apha kule khampani yenu ndifumanisile uba niyakhathala because awujoyini nje then uzibonele. Niyamentorisha umntu step by step, and uthi nifuna uhamba kwezi ndawo bamlese kumntu ose-Eastern Cape eLeydiv okanye eIndwe Elliot whatsoever ndawo kuyo, niyaya kuye take step by step nibe khona. Now kuba kho into nizenzayo kuthiwa zii-seminars, is it for free? Ikhona imali oyibhatalayo uba ndiye kuba ndifike ndihlale ndimamele, ithini ke khona? Umzekelo namhlanje ikhona esinayo ibhigi kakhulu lapha eCape Town. Bendisherile kumakhasi wam onxibelelwano. Ndinothanda ubana ngaba ndizibone more numbers ziyova kubantu esebehambile le ndlela ubana ngaba ithini le nto ka-Forever isenza sibe excited each and every single day. Wow. For free. For free. Umntu uyaya kulaa address a-athende, amamele, kuba ndingathetha apha as much as I can. But ke ngoku istory xa usiva komnye umntu, you can relate. Wow. Ufumanisa uba kudala lo mntu ethetha nam, it's more than a year, okanye ndibona izitori zakhe share kuWhatsApp and so forth, but ayikho laa nto ide ithi mandiqalise. But xa usiva komnye umntu istori sakhe uba yintoni mna eyabangela uba ndiqale uForever, most people bayiqala i-network marketing kuba befuna ntoni? I-extra income, inga-extra 100 rand, extra 200, 300 and so forth. Then laa mali multiply. Ubone sowusithi ngoku andisayiboni into endiyiphangalelayo. Xa ndikwazi uyenza le mali ndibe ndiyenza part time, how much more xa ndiyenza full time? Ndivuka ngexesha lam, ndilala ngexesha lam, ube u-full time emsebenzini. Kuba lo bendithetha ngayo ngokuya ndisithi akapeyi anything less than 100. U-full time emsebenzini usebenza i-12 shift
12-hour shift lam Forever i-night, nemali forever. kodwa uyaqhuba ngapha ubhizinesi. So wena uthi due to ii-hours endizisebenzayo, i-excuse leya ekubambe back up until to the certain age or certain point whereby uzaziregret uba if ndandiqale izinto ndisemncinci ubomi bam ngebunje. Baninzi kakhulu abantu mna ekudala ndincokola nabo. Bakhona abantu abamotivated nguwe umncinci, umdala kubo, it doesn't matter. Ndincokole naye athi umntu if ndandinayo le energy unayo ndisemncinci ubomi bam bebukude. And then indenza laa nto ndibe nentliziyo ebuhlungu kakhulu xa ndiva umntu omdala esithi, abo I so wish ubana ngaba ubomi bam bungarewinda ndiqalele ekuqaleni. I'm pretty sure I can do better. Wow. So laa mntu mayingabi nguwe, mntu omtsha, mntu omnyama, mntu omhlophe, njalo njalo, but most of people abazayiva yonke le conversation besinayo namhlanje ngabantu bakuthi. Abantu bakuthi ii-opportunities zikhona kwaye zawuhlala zikhona, zilinde thina senze laa wise decision yobana ngaba ndiphakame ndiqalise something ezawutshintsha ntoni impilo yam as a person nempilo yomntu osecankwam. Most importantly abantwana, kuba whatever esiyenzayo siyenzela abantwana. Abantu abamhlophe ingathi ubomi babo buyaflarisha nje, yinto yobana ngaba most of them they don't start from scratch. At least basuka seyikhona into I-foundation seyikhona. Thina singabantu abamnyama, I must say, into esikhuthaleleyo uyibhatala imibutho kamasingcwabane. kakhulu, hayi up to date kuyo. Yabo, ubana ngaba uthi ka utshone ngebhokisi kanokuthi abantwana bashiyeke belambile. Why ungenoba nayo imali oyiseyivayo for i-education yabantwana? Othi noba ndisekho Nemali onoyithi uyiseyve uyi-investe for uba iphumele abantwana bakho sowungekho. So zizinto ezo esilekisha kuzo singumntu omnyama. Ngoku sendithetha generally without uconvinsa okanye abantu whatsoever uba bajoyine uForever. Forever is not the only thing umntu anoyenza to make money or to change the situation empilweni. Wow. There's so many things umntu anozenza, kodwa ke kuxhomekeke kumntu uba ukhetha eyiphi. And I still believe one or two things from history sam sizawutshintsha ubomi nendlela umntu abona ngayo ubomi out there. Wow. So mandibulele the director ngexesha lakho kakhulu, as bana ngaba ubundibuzile ngezaa seminars zethu bana ngaba zifree na, zifree to everyone. Wow. Every month around Cape Town siba nayo i-presentation esinayo u-empowerisha more people ubana ngaba bazikhathalele and bakhathalele nabanye abantu. Ngaloo ndlela ubomi buyatshintsha. It's so sad into yobana ngaba umntu apeye namhlanje before the end of the day imali iphelile. And then ke ngoku laa nto ibangelwa yintoni? Abantu abanintsi baphila ngobana ngabe nepressure ka-social media. Baninzi abantu nawe onothi uba-observe. Laa mntu zange wafote kokwabo. Why? Kuba i-situation ayintlanga. Laa mntu unee-pictures zapha only xa ekwi-vacation. Yekabani laa ndlu yalaa weekend away wenzela imali omnye umntu just for i-weekend, abuye abuyele koobabugqayi babantu. So it could be so nice ubona so many people beritsha ii-goals zabo, beba nazo nabo ezabo i-vacation apartments or so forth. Athi ehleli ube uyibona uba imali iyenzeka. Akunyanzelekanga uba uphume uyoma phaa kuze ube wenza imali. Lena yona inantuka i-opportunity. As long as uba unayo ifowuni, unedatha okanye iWi-Fi, uyakwazi uyenza ibhizinesi uhleli endlini. Endaweni ubana ngaba ungene kwi-social media ubukele abanye abantu besenza iibhizinesi zabo bewina. It's so sad ubona i-young generation isezifowunini. Umbuze wenzani efowunini? Are you using social media to empower yourself or to change your situation, or is social media using you to steal your time? So most of people
uyakwazi uba kwi-social media kude ucime ifowuni for 5 hours. Umbuze yintoni oyibhenefithileyo, yintoni eyenzayo? Ayikho. Yabo, ayikho. So masisebenzeni, masivukeni, siqhubeke siye phambili. Ubomi ngumzamo. Laa moto uyifunayo, i-dream car, unganayo xa usenza le business. Laa ndlu uyifunayo uzophuma elokishini uye kwindawo quiet, unganayo kule business and ungayithenga cash. I-bond ye-20 years uyakwazi umntu uyibhatala within 2 years. Ayigqibe tu. Ngale business. Yintoni enokwenza ibond yakho ungayigqibi upeya more than 100,000, upeya more than 50,000, ube ubungayiqhelanga i-50,000 uqhele i-5K umzekelo? Yintoni enokwenza loo nto uba ubomi bakho bungatshintshi? Ayikho. So Because ke mos mandibulele umntu naye phaa emsebenzini enoba ke phaa ungene nge-CV yayo into yakho isetyhod but awupeyi nje nawe phaa emsebenzini. Njengoba nje uphaa kwi-oncology ufuneka usebenze ufake i-drip uthi nalena into uyathenga i-product funeka uyithengise bathenge abantu. So it's the same. It's the same. Absolutely. Yeah, And what is so it's the sad now about umsebenzi and about i-business, umsebenzi usebenza phaya for 8 to 9 hours or 12, sebenzela uboss. Kanti apha you're in Yabo, charge. apha you are your own boss. Uyi-CEO. So apha Yabo. nomntu ozawungena kuba ekumamele apha kule podcast uzawuba uzamgayidana angene ogqiba umyeka abe yi-CEO yena ngokwakhe. Nongene Exactly. kuye uzayi-CEO yena. And ke ngoku ukhona umbuzo ububuzile wathi siyakhathala apha, sikhathala kakhulu. Wow. So yi-customer ungangenanga for uthengisa. That's why it's very important uba ningandishela iinamba zenu, othi uready angafaka nje uready then ndizawuqhubekeka ngokwenza i-follow up. Yabo, uyamthengisela umntu uthathe inamba yakhe 3 to 4 days umtshekhe ubana ngaba ziphethe njani izinto endikuthengisele zona. Phaa eshop enormal ufika phaa uyothenga loo nto uyothenga, abakujongi nobana ngaba uyisebenzisile, uyisebenzise njani. kushuthi irandi apha. Exactly. Uphinde ubuye uzothenga more ngaloo mini ubuyayo. Apha siyakhathala. Worse and worse xa ungene ufuna utshintsha ubomi bakho. Wow. Kuba sifuna ukubona uwina. Laa nto i-coaching i-free. Wow. Asoze ubhatale extra for that and i-support ihlala ikhona. Nee-possibilities siyakubonisa ubana ngaba if you do 1, 2, 3 this is possible. So apha mos uyakwazi ungena as a customer okanye ungene uba usithi I want to change my life. This is business for me. Absolutely. Uyakwazi ungena as a customer immediately okanye uyakwazi ungena as i-full member immediately. Kukuwe and kuxhomekeke kumandla wakho uba athini. Wow. As babe ndisenditshilo ndathi kulena i-broadcast, hey, yazibona iibhoksi zodumo zilandelelana. Hayi ziyenza kaloku iimpilo zabantu zitshintsha. abantu bam badlala. Yeah, so masiqhubeni nto zoba. Wow. Late. Hayi ke uMr Abongile Ntulo ndiyamazi, so ndiphathele umntu endimaziyo like personal ndiyamazi, sifunde esikolweni kunye ndiyamazi. So andiphathele umntu ekuthiwa ndimbambe phaa ndiyamazi, ndiyamazi esikolweni ndiyamazi kama ndingunesi. Now uphethe into ezingamayeza, yabona le nto kuye yenze sense because i-profession yakhe ungunesi ngapha uthengisa into edibaniselene namayeza ukuze ubomi bakho bube right. So enkosi kakhulu mani mkhuluwa, thank you so much. Awuqala ugqibele isophi ndibuye sawubeka inamba yakhe phaa ke straight. Unga-DM mna mhlawumbi baqomba awuyibonanga inamba yakhe enza kunika straight inamba yakhe de udibana naye. Is married ebetshilo, uhlala eCape Town eCashmere but noba uphi it doesn't limit uba ngaba let's say use-Eastern Cape useGauteng useLimpopo ungakwazi ukuthi umfumane kuTikTok, kuFacebook nakuWhatsApp, plus ke nakuTikTok, Facebook, WhatsApp naku-Instagram. Yes, so sayibhala phaa inamba yakhe ayiqala iclip and also nangayiphelayo. Enkosi kakhulu, iGrowth Portal Network, till we meet again.